Хаһыат үлэтэ хаһан да бүтэр уһуга көстүбэт, киһини салгыппат айар үлэ буолан тартарыылаах, интэриэһинэй ону тэҥэ үрдүк эппиэтинэстээх. Үөһээ Бүлүү хаһыат аан бастакы нүөмэрэ 1904 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ үгэннээн турдаҕына тахсыбыта. Оччолорго Үөһээ Бүлүү большевига диэн ааттааҕа. Ол саҕанааҕы фронт сонуннарын, тыылга үлэни-хамнаһы, дьон-сэргэ курутуйуутун, өрөйөн-чөрөйөн биэриитин барытын сырдата олорбута. Инньэ гынан бу Үөһээ Бүлүү дьон-сэргэтэ онно оччотооҕу сонуннары, дьонбут-сэргэбит сэриигэ хайдах сылдьалларын барытын истэ-билэ олорбуттара. Күн бүгүн хаһыат нэдиэлэҕэ иккитэ уопсайа 12 балаһаннан аҕыс сүүстэн тахса ахсаанынан бэчээттэнэн тахсар. Сэттэ киһилээх хамаанда эйэ-дэмнээхтик үлэлээн, бары матырыйааллары бэрэбиэркэлээн, биир даҕаны алҕаһы таһаарбакка, сонуну сойуппакка дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр биир сыаллаахтар. Аан бастаан үлэлии киирэрбэр кырдьык хайда эрэ били балаһаны балаһанынан хуруйар этибит. Мин аан бастаан үлэлии киирэн баран балаһаны балаһанынан хуруйбутун наһаа өйдүүбүн. Онтон билигин хайда эрэ дьон олох хайдыытын тэтимэ эбитэ дуу, хайдаҕа дуу, дьон кылгаһы сөбүлүүр буолбут. Кылгас, точнай, оннук аата эмиэ оннук көстө сылдьарын сөбүлүүр, ол иһин кылгас итии сонуннарга сонуннары дьон ордук ааҕар. Олох ирдэбилин быһыытынан быйыл редакция үлэтигэр уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук үлэһиттэр аны хаһыатынан эрэ муҥурдаммакка, интернет ситимин нөҥүө улуус олоҕун бүтүн республикаҕа сырдаталлар. Ол да быһыытынан хаһыат тахсыытыгар ис хоһоонугар эмиэ саҥа сүүрээннэр баар буолуохтара. Дискэй материалы суруйа сатыахпыт уонна интервьюлары хайдах эрэ маннык туохтар кириэхтээхтэр эргэрбэт соҕус эргэрбэт тыыннаах материаллар онно ордук туруллуохтаахтар. Онтон күннээҕи тэрээһини сырдатыы барыта саайка тахсыа. Быйыл Үөһээ Бүлүү хаһыат төрүттэммитэ 75 сыла туолар. Бу кэм тухары Үөһээ Бүлүү хас дьиэ аайы күүтүүлээх, саҥаттан саҥа сонуннаах, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, саҥаны, бастыҥы таба көрөн, дьоҥҥо тиэрдэ иһитиннэрэ турар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.